Seo í leathanach 376, Dé Luain an 8ú lá Márta 2021. An chéad scéal ná Seachtain na Gaeilge 2021. Is féile bhliantúil idirnáisiúnta í Seachtain na Gaeilge, ón chéad lá go dtí an seachtú lá déag Márta. Bíonn an teanga agus cultúr na hÉireann á gceiliúradh timpeall na tíre agus an domhain uile. I mbliana, dar ndóigh, tá na himeachtaí go léir ar líne agus ar an teilifís. Tá a lán eolais faoi na himeachtaí agus faoi ghníomhaíochtaí agus cluichí ar fáil ar an suíomh www.snag.ie. Chomh maith leis sin, beidh leagan Gaeilge den scannán The Breadwinner ar RTÉ ar Lá Fhéile Pádraig. Is é An Saothraí ainm Gaeilge an scannáin, agus is iad Nora Twomey agus Saloon Cartoon na cruthaitheoirí. Insíonn An Saothraí scéal faoi Parvana, cailín óg 11 bhliain d'aois, atá ag fás aníos faoin Taliban san Afghanistan in 2001. Déan iarracht páirt a ghlacadh in imeachtaí Sheachtain na Gaeilge. Anois an darna scéal, Féile Pádraig 2021. Beidh Féile Pádraig ar siúl ón darna lá déag go dtí an seachtú lá déag Márta agus an téama atá acu i mbliana ná Dúisigh Éire agus na laethanta ag éirí níos faide. Arís i mbliana, beidh cianpharáid ar siúl toisc nach féidir le daoine bailiú le chéile i ngrúpaí móra. Tá suíomh idirlíne acu le heolas faoi na himeachtaí go léir agus tá rannóg ar leith, SPF Óg, do dhaoine óga agus dá dteaghlaigh. Agus anois an tríú scéal. Madra nua ag an Uachtarán. Tá madra óg nua ag Uachtarán na hÉireann, Micheál D. Ó hUigínn. Is coileán 5 mhí d'aois é. Is madra sléibhe Beirneach é. Beidh ar an Uachtarán an madra nua a thraenáil toisc gur coileán óg é. An t-ainm atá ar an madra ná Misneach, ainm a oireann don am deacair seo. Tá madra eile ag an Uachtarán. Bród is ainm dó. Nuair a thagann cuairteoirí go hÁras an Uachtaráin, tá sé de nós ag Bród fáilte a chur rompu in éineacht leis an Uachtarán agus lena bhean chéile Sabina. Nuair a bheidh sé ceadaithe, beidh Misneach in éineacht le Bród ar chéimeanna an Árais ag fanacht leis na cuairteoirí. Sheol an tUachtarán Seachtain na Gaeilge ag tús na míosa. Mhol sé dúinn ár gcuid Gaeilge a úsáid agus taitneamh a bhaint aisti.